Платон Алексеевич Ойуунускай социалистическай реализм ньыматынан айбыта диэн куруук этэллэр. Ол гынан баран ити олох сыыһа этии. Биллэн турар Платон Алексеевич Ойуунускай сэбиэскэй литератураны төрүттээбитэ, саҥа литератураны. Ол гынан баран литература айар ньымата элбэх буолар. Оттон Платон Алексеевич Ойуунускай айар ньыматын биһиги романтизм ньымата диэн ааттыыбыт. Тоҕо инньэ диэн ааттыыбытый? Тоҕо диэтэххэ, Платон Алексеевич Ойуунускай ити эпиппит курдук романтизм суруйааччыларыгар наһаа сүгүрүйэр этэ. Петюхи, Максим Горький, Пушкин айымньыларын туох да сүрдээх сөбүлээн тылбаастыыр этэ. Уонна кини романтизм суруйааччыта буолара айымньыларыгар барыта көстөн кэлэр. Ол курдук кини сүрүн айымньытыгар Кыһыл ойууҥҥа бу чахчы романтизм айымньыта диэн этэр кыахтаахпыт. Тематынан даҕаны охсуһуу темата уонна геройунан даҕаны бу романтизм геройа бунтарь обраһа буолар диэн этэллэр. Кыһыл ойууҥҥа суруйааччы романтическай стилэ хайдах быһыылаахтык көстөрүй диэн. Туох ханнык иннинэ эппиппит курдук тематыгар көстөр. Ол курдук Платон Алексеевич Ойуунускай олох үтэҕэйэр бу охсуһуннун эрэ олох уларыйар кыахтаах диэн биир өттүттэн, иккис өттүттэн геройугар көстөр. Бу Кыһыл ойуун диэн. Кыһыл ойуун диэн оттон биллэн турар сахаларга үрүҥ ойуун баар, хара ойуун баар, айы ойууна баар, сиэмэх ойуун баар, кыһыл ойуун диэн суох буолла. Дьону кини тоҕо кыһыл ойуун диэн ааттыырый? Тоҕо диэтэххэ бу охсуһу охсуһааччы эмиэ символа буолар. Уопсайынан Ойуунускай романтизм суруйааччыта буолан символ образтары уонна туох условнаһы наһаа күүскэ туттар. Биллэн турар, романтизм суруйааччы буолара кини тылыгар-өһүгэр көстөр. Чиҥ-чаҥ балта тылларынан кини айар, итинник күүстээх тылларынан айар суруйааччы саха литературатыгар уонна суох диэн этиэхпитин сөп. Образтааһыннара барыта дьиктилэр. Кини эппиппит курдук фольклортан наһаа элбэхтик үөрэммит фольклор айымньылары наһаа тирэммит суруйааччы буолар. Ол курдук Кыһыл ойуун айымньытыгар ити дьэ туох эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор от-мас иччилэрэ аан дойду иччитигин барыта фольклортан ылыллаллар. Уонна кини биир сүрүн обраһын киллэрэр Кутурҕан Куо диэн обраһы. Уонна быһаарар бэйэтэ бу аан дойду саныыр санаата диэн. Тоҕо аан дойду саныыр санаатын кини кутурҕан диэн ааттаабытый? Тоҕо диэтэххэ саха норуота уһуктубакка утуйа сытар эбит өйө-санаата. Ону уһугуннарар сыаллаах соруктаах кыһыл ойун ону, онно көмөлөһө кэлбит киниэхэ кутурҕан куо. Онон кутурҕан куо уонна кыһыл ойун ырыа ыллыыллар. Икки атахтаах тилиннэ, икки атахтаах уһугунна диэн ырыа ыллаан баран кутурҕан куо буруо буолан симилийэн сүтэн хаалла диэн Ойуунускай этэр. Ол аата курутуйар аны төрүөт суох буолбут. Икки атахтаах бэйэтэ уһуктан кэлэн аны охсуһууга турунан киирсиэ диэн санааны этэр. Уопсайынан бу норуот өйүн-санаатын итэҕэлин Ойуунускай бэйэтэ чинчийбитэ. Ол чинчийэригэр кини эппитэ бу норуот итэҕэлэ матриархат кэмигэр үөскээбит буолан иччилэр барыта дьахталлар диэбитэ. Ол курдук санаа уонна буруо иччитэ эмиэ дьахталлар эбит. Онон бу дьахтар уобараһын туох да сүрдээх табатык туһанан Кутурҕан Куо обраһын айбыта. Кутурҕан Куону Ойуунускай айан баран суох оҥорбута, ол гынан баран Кутурҕан Куо өссө хеттуона сыллаахха иккистээн тиллэн кэлбитэ аатырбыт саха поэтессатын поэзиятыгар Варвара Потапова айымньытыгар, ону ааһан өссө Варвара Потапованы бэйэлэрэ бэйэтин Кутурҕан Куо диэн ааттаабыттара. Тоҕо диэтэххэ улугуруу кэмигэр саха норуотун өйө-санаата эмиэ биллэн туран утуйан киирэн барбыта, ону уһугуннарар сыал-сорук турбута өйдөнөр. Манна Кыһыл Ойууҥҥа өссө уот иччитэ Хатан Тэмиэрийэ баар. Ол курдук айымньы бүтүүтүгэр бүтүүтэ Хатан Тэмиэрийэ ырыатынан түмүктэнэр. Хатан Тэмиэрийэ этэр улуу ойуун, кыһыл ойуун өллө, аны кимим кэлээхтээн миигин төбөбүн тоҥсуйан, аһатан-сиэтэн миигин уһугуннарыай дии-дии сүтэн хаалар. Ол кэнниттэн эмиэ иккистээн быган кэлэ-кэлэ күлэр миигин уһугуннарар. Таҥыннарааччылар, аһатааччылар көстүөхтэрэ диэн. Ол аата аны норуот охсуһууга турунуохтаах диэн идея этиллэринэн айымньы түмүктэнэр. Биллэн турар, Платон Алексеевич Ойуунускай айымньылара барыта романтическай тыыннаахтар уонна күүрээннээхтэр. Ол көстөр кини хоһоонноругар, кэпсээннэригэр. Отутус сылларга ордук уустук буолбут. Ол курдук 1934 сыллаахха СССР суруйааччыларын бастакы сийиэһигэр бу сэбиэскэй суруйааччылар биир эрэ айар ньыманы туһаныахтаахтар социалистический реализм ньыматын диэн эппиттэрэ, соҥнообуттара. Ол аата литература бу партияҕа уонна былааска сулууспалыахтаах диэн биир союһу тэрийбиттэрэ. Оттон онно Платон Алексеевич Ойуунускай Максим Горькай дакылаатыттан наһаа туох да сүрдээхтик үөрэн-көтөн кэлбитэ уонна эппитэ Максим Горькай романтизм суолтатын быһаарда диэн эппитэ. Ол курдук Максим Горькай этэр литератураҕа хас да ньыма баар буолуон сөп. Оттон романтизм ньымата бу норуот өйүн-санаатын уһугуннарыырга куруук туһалаах диэн эппит этэр уонна романтизм ньымата бу миф уонна фольклор образтарыгар олоҕурар, онон фольклору өссө ордук үөрэтиҥ чинчиҥ диэн эппит тылларыттан Ойуунускай сүргэтэ наһаа көтөҕүллүбүтэ. Отутус сыллардаах литература туох ыарахаттардаах этэй? Биллэн турар, оччотооҕу Советскай Союзка суруйааччылары бартын биир хойууска киллэрэн партия кинини баһылыыр, дьаһайар соругу туруоруммута уонна сыалы-соругу барытын этэн биэрэр этэ. Дьэ ол курдук отутус сыллардаах советскай литература сыала-соруга диэн колхоз олоҕун көрдөрүөхтээх уонна советскай былаас кыайыыларын туойуохтаах этэ. Оттон Платон Алексеевич Ойуунускай биллэн турар ону өйдөөбүтэ уонна ылымматаҕа. Өссө биһи этиэхпитин наада кини бу социалистический реализм ньыматын утарбыта диэн этиэхпитин сөп. Ол курдук көстөр ити кини Александр Домакедонскай кэпсээнигэр 35 сыллаахха суруйбут кэпсээнигэр уонна кини биир бүтэһик айымньытыгар 1936 сыллаахха суруйбут «Дойду оҕото Дорогунов Ньукулай» диэн айымньытыгар кэпсэнэр көстөр. Ол курдук бу айымньыта романтическай тыыннаах айымньы. Оччотооҕу бары колхозтаахтары, үлэни-хамнаһы көрдөрө турдахтарына кини таптал туһунан суруйбута. Оччолорго таптал туһунан суруйааччылар улаханнык суруйбат этилэр. Оннооҕор улахан роман курдук айымньыларга таптал темата киирбэт этэ. Оттон кини таптал, күүстээх таптал диэн сахаларга хайдах буолуохтааҕын туһунан суруйар уонна айымньытын саҕаланыытыгар этэр бу сахаларга таптал диэн суох сахалар тапталы билбэттэр диэн этэллэр. Ол гынан баран саха маннык ыарахан тымныы олоххо олорон сүрэҕэ итии, сылаас, тапталы билэр буолан тыыннаах хаалбыта диэн бу кини тапталга гимн буолар айымньытын суруйбута. Аны кини геройа оччотооҕу советскай литература геройа тутааччы диэн этэ. Саҥа олоҕу тутааччы, колхоһу тутааччы. Оттон кини геройа авантюрный герой. Ол курдук Дорогунов Ньукулай диэн тыаҕа олорор киһи хаамай баҕа санаата диэн кини хаамай кыраһыабай кыыһы көрүөн уонна таптыан баҕарар. Ол иһин дьэ туох баар түүлээҕин баайын-дуолун хомуйан аатырбыт дьэ Дьокуускай куоракка киирэн онно кыраһыабайынан сураҕырбыт матрос кыыһы көрсүөн баҕарар. Ол гынан баран бу кыыс мынчык кыыс эбит. Кини кыраһыабайынан албыннаан дьон хаччыларын сүүйэр эбиттэр диэн кини кэлэйэр. Ол да буоллар кини үйэлээх тапталын көрсөр. Лаглария Дария диэн 33 сааһын туолбут Ньондор кулуба кэргэнин кытта уохтаах тапталы билэр, дьолу билэн хаалар. Онтон бу ол гынан баран төннөн иһэн, Лаглария Дарияттан төннөн иһэн Дорогунов Ньукулай аппаны көтүтэн иһэн атыттан сууллан тугун сүнньүн тосту түһэн өлөн хаалар. Тоҕо геройун Ойуунускай өлөрөрүй? Тоҕо диэтэххэ, Доргунов Николай авантюрный герой. Кини сыала-соруга диэн тапталы эрэ көрсүөн баҕарар этэ. Оттон кини тапталы көрүстэ, ол аата кини олорон бүттэ диэн. О, таптал күүһэ диэн Ойуунускай тапталга гимн хоруйбута. Сахалар даҕаны таптыыр күүстээх сүрэхтээхтэр диэн. Онон Платон Алексеевич Ойуунускай биллэн турар соцреализм ньымата бу тугу литератураны иинин хаанын-сиинин бүтэрэрин уонна суруйааччылары хааччахтыырын сөпкө кэмигэр таба көрөн өйдөөбүтэ уонна онтон кини туора туора турбута диэн этиэхпитин сөп. Платон Алексеевич Ойуунускай кырдьык олох ураты суоллаах истээх дьикти суруйааччы этэ. Кинини суруйааччы бөҕө батыһа үөрэнэ сатаабыта, ол гынан баран Ойуунускай курдук суруйааччы биһи литературабытыгар суох. Арай ааттаах критик Василий Никитич Протодьяконов этэн турардаах бу саха классик суруйааччыларын кэнниттэн саха литературата ыҥырҕаан-ыҥырҕаан баран дьэ төлө биэрдэ Иван Гоголевы диэн эппитин курдук иккис романтизм суруйааччытынан саха литературатыгар Иван Гоголев буолар. Оттон Платон Алексеевич Ойуунускай курдук ити революционнай теманы игин суруйар суруйааччылар билигин биллэн турар суохтар. Ол гынан баран дьэ фольклор ньымаларын туттан күүстээх санааны этэн итинник кыахтаах киһи аймах таһымыгар тахсар айымньылар суруйар суруйааччылар өссө да инники өттүгэр көстүөхтэрэ, Ойуунускай айар үлэтин үгэстэрин салгыахтара диэн биһиги эрэнэ саныыбыт. Платон Алексеевич Ойуунускай саха тыла сүтүө суоҕар наһаа эрэнэр этэ. Мин саха тыла өссө байыа күүһүрүө диэн эрэнэбин диэн кини этэр этэ. Ол курдук саха тыла баарын туххары саха литературата үүнэн сайдан бара турар. Саха суруйааччылара билиҥҥи да кэмҥэ күүскэ үлэлииллэр уонна Ойуунускай курдук суруйуохтарын эмиэ биллэн турар баҕараллар. Платон Алексеевич Ойуунускай биллэн турар кылгас олоҕу олорбута. Кини айын үлэлиэн наһаа баҕарар этэ. Туох да сүрдээх элбэх былааннары оҥорор этэ. Олох сүүрбэччэ отучча сыл үлэлиэн науканнан уонна тугунан литературанан дьарыктаныан. Ол гынан баран биллэн турар кини репрессия түбэһэн баран ол былааннара барта быстыбыта. Билигин биһиги саныыбыт биллэн турар Ойуунускай өссө суруйбута, айбыта буоллар тугу хаалары этэй саха норуотугар диэн холобура кини кыыһа Сардана Платоновна Ойунская этэр эбит. Платон Алексеевич арааһа арамаҥҥа бэлэмнэммит быһыылаах улахан айымньыга диэн ол курдук кини оннук аҕыйах туохтара набросоктара бааллар эбит. Ол гынан баран Ойуунускай тутулларыгар кини наһаа элбэх кумааҕыларын барытын илдьэ баран хаалбыттара уонна ол кумааҕылар билигин даҕаны кыайан көстүбэккэ сылдьаллар. Ол олор көстөллөр буоллар холобура биһи Платон Алексеевич Ойуунускай салгыы өссө тугу үлэлиир былааннааҕын эмиэ билиэ этибит. Онно биллэн турар Ойуунускай саха суруйааччыта, улуу суруйааччыта, улахан суруйааччыта өссө өссө улахан айымньылары суруйуохтааҕа хааллаҕа диэн билигин оттон хомойо эрэ саныыр буоллахпыт.